Caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian cu hmasa bik ah min thangṭhat ko seh. Rami nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Pumpak cio siseh, nan chungkhar siseh, Khrihfabu siseh, Bawipa na thluachuah in pe ko hna seh. Amen. E tlawmpal te nan timh ning nak cha cun kan van tlai deuh hlek le cucaah cun dawtnak ruangah kan tlai mi si. Dawtnak ruang tlai cu nan ti la sa Daniel pa nih zan riap an ei ta lo cu ti la a tlai cang ei lo kal ko se ka ti la si lo si lo ti le kan vui kal le restaurant cu kan mah ta sa phone thong lo i ti kan ta su se le kan duh paoh in kan ei hnawh ko na kan ta sa phone thong lo le sihmanhsehlaw a chuak hmasa mi ca khan kan tlai mi a lo nain kan ne hnu a chuak mi ca cun kan tuan ve fawn caan nanmah zong nan mawh lo kanmah zong kan mawh lo kan i tluk ko. Cucaah cun zeipaoh kan tonmi hi Pathian sunparnak ca tu ko seh. Cucaah cun Pathian cungah ka lung ai lawm. Zeiruang te cun nunnak damnak a ka pek i cucaah cun nan sinah thawngṭha chim kho ding in atu tiang ka nun a ka zuah caah hin ka lung ai lawmhnak a si. Pathian thangṭhat lo in ka um ko hrim hrim lo. Zeiruang tiah cun Kawlram a siseh, hmunkip kakip ah kanmah ṭhi, kanmah nak ngakchia, kan rianṭuan hawi Pathian dum chungah thazaang a chuah cuahmah mi minung tampi nih kan kaltak lio i COVID nih kan den, zawtnak fahnak nih a kan den i khi hna lakah khin a kal khomi kan si ko lio ah Paul nih nun ka ca hrangah ṭha ko, thih zong ka ca hrangah ṭha chinchin. Sihmanhsehlaw ka nun rihmi hi nan ca santlaihnak ka neih si ahcun nung rih ning law ti ka duh ko a ti bantukin Bawipa nih kan miphun kan ram caah nung deuh ko rih seh a kan timi lakah kai telmi hi Pathian dawtnak a si le cucaah cun Pathian nan nun kan zuah chan ah hin hi thil te hi ai tel tikah hin Pathian cungah ka lung ai lawm taktak timi kha lawmhnak bia ka van chim duh. Cun pastor ṭhaṭha nan nei ko hna nain mika hmun ah hin thawngṭha hong kan hrawmh ve seh tiah siaherhnak he nan ka sawm ca zongah nan cungah ka lung ai lawm tuk timi kha lawmhnak bia tawi tein Pathian cungah nan cungah ka van chim ta duh mi si. Kan pa ṭa te cungah ka lung ai lawm. Khrihfa upa le upa vialte le member nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Cun Crusade tuah hi hitin ka ruah le kanmah zong crusade kan tuah tawn le a chuakmi hi Pathian a duh deuhmi le piangthar deuhmi le Pathian thei deuh le pumh le khom a tlaihchan deuhmi hi crusade tuah paoh ah an chuak le mah kha bantuk si lo mi kan si herh ngaimi hna tu kha an chuak bal lo. Mah cu cu tu cu ka lungre theih mi si le nan Khrihfabu nan si ve dek maw? An nih khong chuak hna seh ka timi an chuak lo le. Cucaah cun a piangthar ciami Khrih ah nun a nei cangmi ai biatak cangmi Pathian a duhmi thlacam a duhmi Pathian bia thei a duhmi kha a chuak kel kha an chuak peng cu. Le crusade tuah hi van ti deng khi a lo nain crusade tuah cu a ṭha. Ruang ah ti cun kanmah lei kam cu chia rih u selaw kanmah ca chungkhar ca Khrihfabu ca i Satan raldohnak ah tuahmi a si le cucaah cun Satan cu doh law a zam lai a ti caah hin crusade tuah hi Khrihfabu rian a si ko. Cucaah cun tuzan nan tuah ve caah hin nan tuah tawn ca zongah hin ka lung ai lo tuk timi kha van chim duh mi si. I upa nih hin Pathian bia ngaih hi piangthar hnu ahcun kan van duh deuh la a sau zongah khin a tawi deuh ru ti kan ti pah. Sihmanhsehlaw minung nih cun a tawi ko rua kan ti mi zong a sau ngai te an ti le. kan i khat lo le ai khat lomi karlak ah Pathian rian kan ṭuan cang le cucaah cun mah cucu kan laklawh ngai le keimah nawl si loin Pathian nawl tu si ko selaw timi te kha van chim ta duh. Tuzan kan hrawm hnga dingmi a tlangpi ah kan ti lai maw van hman ka duhmi kan van rel hmasa lai i tawite in rel duhmi cu Zem Zem ngan pali kan theih tawnmi si ko. Tawite lawng in a tlangpi lawng in ka rel lai i pin le kai ṭhial lai. Zem ngan pali hme pariat. Pathian cun naih u law an naih ve hna lai. Makhatte kha a tlangpi ka hman duh. Pathian cun naih u law an naih ve hna lai timi te kha a tlangpi ca kan rel ta. Kai ṭhial lai 14nak ah Thaizing ah na nunnak zei a lawh lai hmanh na hngalh ṭung lo. Nang cu minmei zammi bantuk atu te a hung um i a lo zaumi bantuk pei na si ko cu. Thaizing ah zei na lawh lai nai thei lo. Minmei hong zam duak ai minmei a zam khi kan ti a ṭianmi pei si ko cu na nunnak cu. A ti. Ṭih a nun khawh ning cu hi hnu kum tlawmpal kan hung rual a ti i ruahchannak kan neihmi cu Bible ca nih cun kum vui cu ma cu ka tuah la ma kha ka tuah la kan timi zong kha kan ma seikujin cu sawh si le Bible ca na na nunnak na cu mi min me hong sa vok tiah a ṭian ṭhanmi bantuk pei si ko. Thaizing ni khua hi zeidah na lawt lai ai theih ṭung lo a timi te kha a tanglei ka vun rel duh ṭhan. Cun rel chia pah hi an ṭha ko i lamkaltu pakul pali ka rel ṭhan lai. A me pakul pali in ka thok la mu. Ni tlawmpal hnu ah khin Felix cu a nupi Drusilla he an ra. A nupi cu Judah mi a si. Paul cu ra seh ti an hei cah i Paul nih Khrih Jesuh zumhnak kong a chimmi kha a ngaih. Mu a ngaih ve ko cu. Sihmanhsehlaw Paul nih ṭhatnak kong te hna mah lam ah i sumnak self control neihnak te hna a ra lai dingmi biaceihnak kong he a van chim tikah Felix thin a phang i atu cu kal ko rih caan ka ngeih tikah kan auh ṭhan te lai tiah a ti. Caan nih amah ta bang kan hngalh cio zong kan si ko cu caan ka neih ahcun kan ti Felix nih caan ka ngeih in kan auh ṭhan te lai tu cu va kal ko a ti le caan ṭha dang a hngak ko cu. Cu hlei ah Paul sinin tangka ka hmu lai ti zong kha ai ruah pah i thawngṭha biachim ngaih hlah maw a duh le atu le tu thongtla ko mi auh tin a lakah zik hong kan awng seh ti kha rak ka ruah chan ziar a ti le a chungah phaisa a leng ah thawngṭha rak pe ti lo le atu le tu a auhnak kha si caw. Cucaah cun kum hnih a luan tikah Felix cu Porcius Festus nih a hun thlen. Thawngṭha caah caan a nei ti lo. Mark ang an paruk ah ka rel ṭhan lai. Sabbath ni ah kan pumhnak inn ah cun a cawnpiak hna. Jesuh nih a cung ah ka rel lo kha. Jesuh nih Sabbath ni a cawn. Ai pum i an tam ngaingai i a chimmi an theih tikah khan an khuaruah a har dih. Hi vialte khuazei dah a va hmuh hnga? Hi bantuk fimnak hi zeitindah a va hmuh hnga? Zeitindah hi khuaruahhar a simi thil hna hi a tuah hna hnga? Mary fapa le tamapa kha si lo ah Jeim le Joseph le Judas le Simon hna an u kha si lo ah a far le hna zong hika hin an um ko um an ti. Cucaah cun zei ah an rel lo. zei ah an rel lo. A dang cu rel her si le kan siampan kan rel te lai i ka hin Kan upa deuhdeuh me ka hmang theng bal lo le Zabawi nih na hman lo ahcun ti le va ka cawk piak le ca te khan kai ṭial le cauk te kai ken tawn nan hmuh ko la kha. Atu ka kuat thai thar le ka pa hi ca ṭial le hit hi a thih hlan ah khin titin a reng chih le catlap hna khi a va tlek viar khin a ka pa ziang a fak tuk na ti din ten ṭial ko te le salo cu kan ṭial kho ti lo cu tar hnu ah cun a ti le semaw ka ti le atu cu ka pa nih hnu kha ka van zual le ca ka ṭial le ka tha thar ka van sok deuh ka tiang cu tlap tleh caan hna um pin ah khin keimah ṭialmi rumro kha phungchim lio ka van zoh hin ka rel kho lo. Cucaah cun mahi cu a tleh zong tlek thiam lo mi rel khawh lo awk zong um lo caah khan a ṭha tak lai mi hi ka ti ve le tutan cu hi ka van i chiah ve ko hi. Tuzaan ah cun chim ka duhmi cu Pathian cu naih law an naih ve hna lai timi te kha kan ruat ṭi hna lai. Mah hihi kan ruahnak ah cun Pathian a duh bak lomi, Pathian a thei lomi, zum lo tu khi zem nih hin a fial rua hna ti ruan ruat hlah. A theih lo caan thei lo cu te, a hngal lo caan hngal lo te, a zumh man pe zumh lo cu zeidah nai cu a fial khawh hna lai? An Pathian zong si ṭung lo. Cucaah cun vawlei khuaza ah i ṭhek cangmi zuamtu hna kha ca kuatmi hna si tiah a cungah an ṭial kha. Cucaah cun tuzan ah hin vawleicung khuaza hi ai ṭhekmi hna kuatmi hna si ahcun nanmah ECBC zong nan i tel, CRC zong kan i tel, Laimi kan dihlak kan i tel. Cucaah cun zei ruang a thla mati hin zem nih hin Pathian ca naih la an naih ve hna lai. Pathian kan naih naih u cu keimah nih kan thei hna lo hi aw. Kan sate cu an theih hna lai. An thei hna lo. CRC ka theih pah hna. An naih le naih lo hi kai fiang tuk. Atu i ka chim bantuk khan crusade hna i a naih kil nih khan ong naih ko cu naih lo mi khan naih hlei lo cu zumtu na si lo ti cu an duh nai sai lo kan member si lo zong an duh lo cucaah cun kei kan tam lio atu Khrihfabu tin holh phunphun in kan i ṭhek hlan bang ahcun upalei kan van si member zariat le 50 hrawng an rak si lio khan mah cucu mi min kai chinchiah ka ti ko na khan minung an min hong ṭial tu ke a tlau mi khan tampi cha min hong ṭial tu ke tlau cang ah cun voi kan muh nak an mui mai ka kai chinchiah kho lo cu mah cu ka cun pakhat pa hna cu mah cu cu af an kam an hmuh le ai kha a kut ka tlaih le nang kha zei bu min a si kha CRC si cho ye te cun member hong lak i pum bal ma cu phiang kum kum thum dan voi khat hong chuah cang ah cun ke ma zong ka mo lo cho to da zei member men si kha ho te member na si kha ka kha ah CRC me te sa te lo o sem o ka te na khan a thin hang bak ko Amah ma mawh deuh ke mah nih kan pastor pa nih dawh ka theih lo cu zei bu man si ka ti cu a cu bantuk cu a ti le ziah me ma kan member cu theih lo ti le zei ka theih lo le pum bal lo me cu nga ti le a thin hang ve keimah kai phisin ve le do cha ho khe dek a va mawh lo deuh cu cha cu cu bantuk si le khi bantuk zumtu ka se te tung i Pathian a hlat mi kha kan tam tuk cu cu chan nam a ti kha tu san a chuak mi ka ruat ton na pakhat ah cun ai pum lum i an i pum lo le ai pum kel kan i pum le cu tikah cun kan palin na an in ka va cawn piak na thla kan van cam piak hna zong i an van pum hlei lo tikah cun biakinn chung pastor tel Khrihfa upa zong nih thawngṭha kan chim kan van duh piak hna ziah na na pum lo cang nan nei ko nan an ziah na na pum lo ni pum ding si cu nan tam lo ong kan van ti hna le ai pum mi tu kha kan hei mo chia na le ai pum lo mi khan ra lu cho cu cha cu ai pum lo mi cha khan kan chim ngan ai pum mi ne zia me sa pa kan pum kon ai ne pum lo kan ti nga ti ok khen kan um cu ma cu Khrihfabu ca ai khat dir hoi tung le Cucaah cun Pathian kan naih le naih lo kha tuzan hin nang a te kha i ruat aw nangmah te kha zoh Pathian kan naih kan timi cu Pathian an naihmi cu biakinn i rat caan ah Pathian thangṭhat a si van ti caan ah biakinn a rami cu Pathian a naih dah ca dawk a si cu biak Pathian biakinn a tlaihchanmi biakinn a duhmi Pathian thangṭhatnak a kal pengmi a retheih bu a thabat bu zong in leklak thlun cang ka hmai ai phiah ai timi ka biakinn a kal hna timi cu Pathian a naih ca dawk a si cu sihmanhsehlaw Pathian a hlatmi cu an ngaihsak bak lo biakinn a tlaihchan le tlaihchan lonak ah khan Pathian na naih le naih lonak ai hngal ko cu ta pakhat a pahnihnak kan tawinak in thla cam i zan zong ah thla cam zing zong ah thla cam chun zong ah thla cam Pathian bia ruah Pathian zong bia chim cang ahcun Pathian a naih ti kha ai hngal ko cu sihmanhsehlaw thla cam bal lo thawh ei kal rian ah tuan hong lawi rawl ei i ko thawh ko kal ko tuan ko chum ko ei ko ma cu Pathian ka naih ti awk ṭha riam lo cu Pathian na naih ti la thin man han ding si nangmah he Pathian na naih tuk cu ti cun thin han ding bak do si aw kan ni cu thin han nak tang kan ti lo a se ve ko Pathian hai nai kiu kiu tong lo Pathian na nai ti a si si ko si ko hei ti kan mah si lo nak kan lung si ngai ve cu ma cu pahnih pathumnak ah Pathian a duhmi le Pathian a naihmi nih cun hi Bible ca hi rel vun um kho lo te Pathian bia pi si cu Pathian dawtnak bia pi si cu cucaah cun Pathian hi bia ruahnak Pathian nih bia kan ruahnak a kan dawtnak kong si ca rel vun um kho bak lo cu kum khat voi khat hna an chuah kum 30 an sial voi 30 hna an chuah lio kan nih nih a 30 te cham lo voi khat ma chuah lo rel ti zong um lo chairman tlaih lai lawng bak ka bible kawl le re theih ngai ma ca rel duh mi zong ka hei theih hei lo mi ken kep va se ti ma cu cu ka Pathian Bible ca rel ka duh mi ti um le voi khat ka kawl lengmang le hei ti mah cu cu atu zan kan rel mi hna kha hei ti Pathian ai lan ai hna la timi kha rel ka duh lo zen si ta ma um kha ruahnak bak ka khat khan hei chim ko mi minung hna Pathian ka naih hei ti ka cu voi khat chairman tuan hna ka do Pathian naih nga nga ya kan ruh a si kho lo cu ca cun zumtu a simi nih cun Pathian kan neih le nei lo thil dang ca hau lo mi pathum lawng hmanh ah hin Pathian kan nei le nei lo kha ruah bak i chinchiah bak hngalh bak i tuaktan bak kha si cu ca cun Pathian kan naihnak ah hin a duhtu le duh lotu kha cu kan hngal ko. Cucaah cun micheu nih cun an naih duh lo le Jesuh chan lio zongah a zultu nih cun chun he zan he an zulh peng ko nain a zul duh lotu nih cun an zul hlei lo. Kha bantuk kan tu chan zong ah hin Jesuh kan mit in hmu lo hmanh sehla zul duhtu le zul duh lotu cu kan i dang ko cu. Nang mei check ve tuah. Kha Pathian naihnak kha dawntu tlawmpal te kan zoh la dawntu pakhatnak cu thla si tiah cun pakhatnak cu luk a ngan 14 me hlei ngan 24 ka rel ti lai lo mu luk a ngan 14 me hlei ngan 24 ah khan sawmnak puai nupi ṭhit puai puai pakhat an tuah le Jesuh nih a chim cu cu tikah cun va sawm cang hna u law tiah le sawmtu a thlah hna ti mah cu sawmtu a thlahmi hna nih cun mi an va sawm hna tikah khan Jesuh va naih ding Jesuh va ton ding puai va kal ding khan dawntu kha anmah tein dawntu kha an i sonhtarh an kawl le ti ko cu Bible ca dawkaw a si taktak mi nak cha cun sonhtarh awk an kawl ti cu. Cucaah cun atu Laimi hi sonhtarh kan kawl chin lengmang le atu ning te hin cun Mirang kan lo hoi te kan uar le hi na fate cu ai dawh khawh na Laimi hmanh lo lo Mirang lo hoi kan ai lungmui ngai le ai tu chun ca ka fa hi do Mirang le vun ti cu kan kan thap an mai le Mirang lo hi uar tuk dong zong si lo cu Pathian kong le bang ahcun tu an tlu viar cang le mirang lawh zong hi ṭih a nung ngai cang cu. Cu caah cun sam le mui le sam lawng hei lawh ai dawh van ti zong uar ding an ziaza na huro ka tlak lo mi Pathian a ngaih ti lo mi Pathian duh ti lo mi Pathian si ai then cang mi Pathian kong zeihmanh a ruat lo mi mirang pawl nin kan pong kan hmun ha dah cu cun don sawmtu ti tu Jesuh cu na sawmtu amah tahchunhnak chimmi si cu sawmtu a thlah hna ti cu atuan kan sa te pahnih hna zong hi Pathian nih hin sawmtu an fial piak mi hna si cu keimah zong hi Laimi sinah sawmtu a ka fial cu kan Khrihfabu ah sawmtu ah kan fial cu Jesuh fial mi dawh kan si cu mah cu Jesuh fial mi nih crusade kan tuah thawngṭha kan chim hmun kip ka va Pathian bia dawtnak kong khamhnak kong kan aupi mah cu cu sawmtu Pathian a thlah a thlah mi hna sawmtu nih khan tahchunhnak Pakhatnak ah tawi tein ka chim lai. Pakhatnak cun lo ka cawng ngelcel i va zoh ka hau. Lo ka cawng ngelcel i va zoh ka hau. Lo cu cawng ngelcel si lo cu. Ziatiah ca pawcawmnak ah tuahmi lo si cu. Atu nan rian zong hi rian ka ṭuan ngelcel ti rai si lo cu. Company rian na ṭuan kip kha kip na ṭuan le rian kan ṭuan ngelcel le ti si lo cu. Rian cu kan pum cawmnak ding ca ni thla a ni in a thla in a kum in ṭuan ding kan i neih mi dawh si cu. Sihmanhsehlaw mah cu rian cu Pathian biatak thawngṭha theih ding ah khan rian kha i donter ding in sonhtar ah an hman a ti. Tuah an rian kha sonhtar an hman a ti. Tu zan na rian sonhtar a hmang lo tein crusade caan na tin ṭan caan hna i a khon a van la mi mu. Tuah cun ai a khon man a lak to ka la ko rian cu thi tiang kan ṭuan lai cu ka ti. Pathian bia ca tu tan long ca tin ṭan caan tu ko cu kong khat voi khat pe duk si ko cu crusade zong kong khat voi khat duk si ko cu kan paw ca cu thi tiang pe kan ṭuan lai cu ka ti le khon ka la ko a timi vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. A la lo mi cu thluachuah lo dawh dedeng in na ruat. Kan ei ti duhmi cu a ve an nih an rat ti lo ca an rat tik ahcun thluachuah pe ko na seh kan ti ṭhiam ko lai cu an rat lo pi cun hei ti kha an thei hlei ṭung lo le kan hei ti chi lo bian a si nan ruahnak cu pastor pa cu ang khot a lami lawng do thluachuah kan ham pek cu ti bantuk cu ca cun me ka hin sontar a hman ti cu kan pum cawmnak bak khi do atu ah hin mirang zong an pum cawmnak sontar an hman le biakinn kal an duh ti lo Pathian peng kal an duh ti lo Pathian thangṭhat an duh ti lo Pathian peng an duh ti lo kan rian kan rian si cu caan Jesuh tonnak ding ca sontar ding si ti lo le rung te a caan tu suai thiam hau cu atu ti bantuk han kan rian tam cun i fatin te kan tuan lai kan tuan lai kan dam paoh ah cun kan tuan lai tuan lo kan ngam lo te kan ram tham ah cun lu fa zong ah an lu tun ai rian tuan la tuan la lo ka lu fak le tu cun ka keng fak le kai din la le ma du bang kho kan sa chu kan ma den a khun kan i pe ko chu mi kha nang ma te a khun i pe tua ṭih a nung cu cu chan bil kan pe kho la lo ti si le cu ca cun bil nih a kan kalter ko kan huam te lo lut tiam bu ken tiam bu zong bil a kan kalter ko cu cu ca cun kan thi tiang tuan ding kan ko mi thak kum khat voi khat crusade na von tuah i khon van hal sian lo ve ni thum li te khon van hal lo ve maka ai lo ka chong ngel chel le te ai ka rian ka tuan ngel chel le te cu ngel chel lo cu te nang a tu ten na sok na tuan mi chu ngel chel a se lo kan ngel chel son tar kol bi si chu cha chun a caan hi kan non nak a caan man thiam ding Bawipa nga ti mi rian tuan caan i din caan a khon hal caan hal lo caan Pathian bia cawn caan thlacam caan Bible rel caan rawl ei caan i caan rian tuan caan caan man pei Pathian nih thuak a kan pek cu mah te le suai ding si ko cu te suai tim lo riang mang Pathian pi te thei do lo po e thong za ve ai rian ka chuan ngal chel le kan ti a dik lo me do sot tar na ka a thu mi a rian mi Pathian tu chun a hlat ka ti min hai an rian ko son tar nak an man chu rian chu son tar nak man ding chu tong lo kan pum zom nak cha boi pa kan pek mi se rian kan pe tu Pathian san lom nak bi chim i kan Pathian lomnak cung chim i rian kan pe kan pum chom nak cha rian kan pe cha kai lom atu tan cha na bia ka chong lai tu tan cha crusade ka kai lai atu tan cha tin tan ka kai lai cha kai lom ti ding tu hi chu. Pahnihnak nih cun cawtum tuah nga ka caw le ka neksak a hau le ṭhanchonak development and business cawncannak i donternak a tuah tuah hmanh ka ruat mi cu ai lai le kan um lio cun kan siang hna lo an ti le an thlauh hna le pem kan pem lai pem hlah u kan siang hna lo an ti le ai kan i santlai lo hna khuan u khuapa na hong kan tlauh mi cu si ko ne se an ti lan vai let an lung a ṭhawn tor si ahcun sati an lon hna le mate cun i pem ngam lo an tuah hna le khuan va sa ve ko. Sihmanhsehlaw kan hung fim deuhdeuh le khuapi ka pem lai timi va thlauh cu Thlantlang Hakha dawr kan tuah la an ti va thlauh ngam si ti lo cu bom cawpnak si tong lan kal ko ne la ma dek sian kan siang hna lo nain kan in siang hna tung lo le nan kal ko le ma dek o na kan sian lo wa cun ṭhancho thlauh cu pe si hnga cu kan kalter hna caah mah cu cu lai te si ṭal te si le atu zong ma cu ma cu nak na su deuh mi kan kal ma cu nak na su deuh mi kan kal cun ṭhancho duh ruang i tel cun le thla si cawtum tu nga ka caw le ka van hneksak tuah lai te hneksak le cawnnak la sipui i kong kan ruah tikah cun ka va soisel hna lo ve pum cawmnak kong ah cun sihmanhsehlaw thlarau kong kan ruat deuh lo hlah maw ti bu kip ka van zoh tikah kan van zoh kip a zong kan zoh nan a zong kan zoh na bu kip ka zoh tikah hin tuak ma nung mi khan kan i cawm kho lo ti bang mah cu thawh zau se le mah cu ai mi le tuah mi cawn cio se le sushi man le sushi rung kan tli ma cu an niau an ai nai lo kan rung kan tli mah cu cun na tu a rak kan le vu kan tli a long dari in le vu kan tli le kan i dawi hna le khuaruahhar te mai lei ram ah cun mei lai mi ne kan ting vir te le khuaruahhar taktak kan i cawng fawn tung le ka ruah deuh mi cu thil dang si lo mah cu cu khi ka hmun ah lai in um bak lo khi ka hmun ah khin kan bu Khrihfabu um bak lo ti zong hngal ko na khin upa cu upa ta upa kan timi zong Pathian tu an hlat cu le ruang ah te cun an rian an buai sipuai ngan deuh an ti chang ah cun sipuai nih khan an hnuh hna le cu tikah sipuai ngan deuh an ti le mah cu an sipuai khan an buai cang an tuak tan cang hmun khat i ti thumi zong nan pum lan pum la lo computer ah mah cu tuah ding le ka tuah lan ti an so ca chong in kai man lo ca ca chong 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 lio hi ma tin an kawl ve ma than chong nak ca chong men an chong kawl sipuai tuah mi an chon kawl ma cu kan mai ka computer lo um di thong le ma cu Pathian kha kan i donter le upa lawng si lo kan fale zong Sunday school an kai ti lo zong poi lo ti le ma kha zeihmanh kan rel piak ti hna lo biakinn an kal ti lo zong poi lo kan ti ko le ruat phaisa kan hmuh paoh cun a za ti ruahnak lungthin kan nei tikah cun kan fale cu ramtang ah minung tampi an ṭhang cang hawikom hmuh lo bakin an ṭhang Pathian school um lo bakin an ṭhang mah cun thangṭhatnak hmuh lo bakin an ṭhang lai hawi hmuh lo bakin an ṭhang le cu cun nu tampi chim phuan awk a ṭha lomi lungthin retheihnak stress nih a tuam hna an fale stress nih a tuam hna lungrethei an um le mah cu cu Pathian bia le vei crusade ti bantuk zong an thei ti lo ngal ti lo a taktak lang hei ti ahcun crusade zong ve mu an ti sawsawh le si kan um hmun te hin kan rak ngai le kan um hmun te hin kan i pum le ti an i pum um ti ti thongthak ngai khi thongthak vat ngai ma tu thongthak vat ngai an fale ke cu huam lo ti hi ti ti thut bur khoi lo kom si lo cun ma cu thongtha online kan ngai ti le an pan e ka bel ka chom ka ti ti tlok sual la a ut sual la an va ngai pa Jesuh a ti an ti le a ut la hi Jesuh a ut la ti ma Khi kan tim le rian dang va kem chih kan an fale chin chin an chuak ti lo. Zeitin man i ti kho ti lo le tu chun ah cun phaisa nih mate cun sonhtarh an kawl ti bantuk khan atu ah hin sipuai kan duh ta sihmanhsehlaw kan i sonhtarh mi Pathian kong khi ko a ti ka pakhat nak ka chia lo in kan mah kong hi kan i chiah tikah cun minung tampi nih sonhtarhnak a pahnihnak ah pakhat saupi ka ca man ṭha la lo. Cu caan a pathumnak ah cun pa nih cun atu te khan nupi ka ṭhi le ka ra kho lai lo. Mipa le ningzah thei lo ngai ka ti. Hei chim hau lo kan nupi ṭhit ka si ti cu hei theih si ko cu. Chim man ka chim ngam ding si lo ai donter mi. Crusade di du du nu ma cu cu vacation zong kal ding si ko cu ta. Honeymoon zong kal ding si ko cu ta. Atu te kha nupi ka ṭhi la cun ka ra kho la lo. Nupi le chan biapi lo ma biapi e. Fale biapi lo ma biapi e. Sihmanhsehlaw kan nupi le dawn tu ah sonhtarhnak ah hman, kan pasal le sonhtarhnak ah hman, kan fale sonhtarhnak ah hman. Kan i pum lai, ai kan i pum kho la lo. Tu chon cu ka fa a lu a fak le a tak a sa le a sa lo mi zong ka nu nih dih ṭawn kan hmang ko cu. Mah ca a sa le a tak a sa le a lu a fak le sonhtarhnak a fa le zong hman ai kan pa nih tu chon cu ka tha ba a dok le kan i pum kho la lo ti le kan pa motor ong lo kan i ke nei lo kan si ko cu. Mah ca ca an pa le chong hei tiah mu an pa le hei sonhtar an pa an chon an pa nih ai kan nu thil sok ka duh ti le he thil an mah le mah an i puh ton ka cu lu mu i si nupi le donter pasal le donter fanu fapa i donter biakinn kal tu ti lo Pathian bia ngai tu ti lo hla sak e Bawipa Jesuh na ka dawt chat tampi kai lawm hoi ne tampi kai lawm an ti lio kan ni cu lawmhnak um lo nu le pa mun khat pum lo um cang ahcun i king i king te hna zong an nei kho cu i sikpan hna zong nei kho cu. Cucan a phunphun na nak um kho cu. Cucan Pathian dong an hlat ko cu. Cucaah cun tuchun ah hin Laimi tampi cu kan nupi le ai kan nu dam lo le tuchun ka ra kho la lo an ti an nu cu a lu hmanh a dom lo. Kan nu dam lo le ka ra kho la lo tiah chun tlak khai thut noi a lu na hei dom a kun hei tek ma si na hei din do se le a ban dam deuh thai kan pa tham kan so ta ma um pin um ko mi cu sidin zong a hmang lo mi cu ul pek zong a hmang lo mi cu ludom zong a hmang lo mi cu biaruah zong a hmang lo mi cu an ti ṭung le amah nih cun catin nupi le mi thlop bul hmang lo an ti mi cu kan nu dam lo le kai pum kho la lo ni ti cu a poi kho ning lih chim kan thiam ning Jesuh kan nau te kan rel hnga ma thian lih lawng te kan chim hnga le a thei liam la lo he ti kan um cu khuaruahhar taktak si cu caan tu chun ah hin Laimi zong mi kar um kan um tikah hin sonhtarhnak kan timi ah chungkhar fanu fapa nupi pasal sonhtarhnak kan man hna la taktak ram ah cun kan i ngaihsak kho hlei ṭung lo le kan tuah bin kan tuah duh kan tuah bon kan tuah le cucaah cun kan fale zong papa a cem nih sonhtarhnak kawl si ahcun Jesuh an naih kho lo. Nu zong nih Jesuh an naih kho lo. Fale zong nih Jesuh an naih kho lo. Jesuh an naih. Tuzan ah hin meikam na rami hna na dirhmun check tuah. Nangmah na dirhmun na chungkhar dirhmun lawng si loin na u na nau chungkhat na Khrihfabu hawi na upa hawi mission upa hawi Khrihfa upa hawi nih na zoh tuah. I zoh dawh a si. A taktak ngaingai tiah cun kan fale hna hi thangṭhatnak dawn dawh dingah Pathian nih kan pekmi si lo fia hi. Cucaah cun a rosung amah dawtnak kan theih kan fuh chin nak hnga ding caah kan pekmi dawh a si. Inn le lo hna hi Pathian nih thangṭhat dawn tuah kan pekmi si lo cu. Rian hna hi thangṭhat dawn tuah kan pekmi si lo cu. A kan pekmi Pathian thluachuahnak rel in Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim chin khawh nak hnga ding caah dawh Pathian a kan pekmi si cu. Atu tiang kan sining ahcun thluachuahnak kan hmuhmi vialte hi Bawipa kar le kan karlak ah dawh kan vam bantukin kan chon cang cu. Hi pafuhnak kan hmang lo cu. Bawipa hin naih deuh si loin kan hlat deuh chin lengmang ko lo maw? Ve mu ka chim ko hra. CRC biakinn kan cawk ka khin Korea pawl nih sinah kan cawk mi si le closing kan tuah ni ah assembly fellowship hall lei ah khin ka va kal. Ka ṭap. Ka mitthli tla thluahmah ko. Zeiruang le ka mitthli tla nai lawm lo ma? Biak nan cawh mat nai lawm lo ma? Lawm e. Zeiruang ah thla ka ṭah. Korea Bible hlun he thar he hlarem cauk hlun he thar he hlapi cauk hlun he thar he tor in ka tak. Ka zoh le hman cangmi le hman bak lomi zong an kal tak. Kan i biak an zuar si nan mah zong kan mah zong kan i kalpi hnga cu Bible cauk le hla cauk kalpi a tong lo. Ka ngaihchia tuk. Hlaremh tu an um ti lo cu, hla cawngtu an um ti lo cu, hla kha zeihmanh an rel ti lo cu, Baibal ca zong zeihmanh an rel ti lo cu. Mah cu tikah cun hmangtu, satu, reltu an um lo tikah cun an kal tak dih ko cu. Ka va zoh le ka thiar le ka ṭhanpi bak kan ka paih ka zoh le ka van ruat le ai nin a bia an kan cawk kan ti. Korea pawl hi khoika dah an um ti. Kan mino pawl thlarem cauk khi an kal tak hna. Bible thar thar he zaruang an kal tak hna. Anmah holh in encyclopedia ka ba soi sung cian soi sung cian phun phun. Zei ruang thla an kal tak dih hnga he tluk cauk a ṭha mi. Mei bantuk hin maw Jesuh a ṭawm lo si ahcun kanmah zong Hmailei kan biakinn kan zuar tikah kan Bible ca le hla ca um tin kan kal tak te lai. Kan mino hna nih hin la rem huam ti lo, cawn huam ti lo, matin man kal tak te lai. Kan Bible hna tlai tu rel tu nei ti lo matin mu kan kal tak te lai ti ka ruah ka mitthli bak tla thluahmah ko. Ka celh bak lo. Biakinn kan cawh te le ka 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 ngaihchia. Philh bak ka philh ko. Thluachuahnak kan co, thluachuahnak kan hmu kan timi cu Bawipa hlatnak ah an hman dih ko cu ta. South Korea ram hna cu piangthar ram kan ti hna le kan uar ngai pi hna. Vawlei cung ah ram in piangthar David Yonggi cu biakinn ah 2017 ah khan kan kal le Israel kal pah in kan kan vai pum le zan nai ka fanu Lili nih kan kan pum ṭhan Ming Ming he kan nupa in kan kal le kan vai pum ṭhan a ti le tlang hna kan va kai ti le ka kan nu te ka lung a leng ngai ti ka ti le rung a ti cun khitluk in vawlei cung i chat ngan cem hna an ei tiang khitluk an Pathian thei mi kar van hong pem te kan kan mah bantuk an pem ka Khrihfabu an dir an ram ca an mah ca chungkhat ca tu bantuk in rethei thaba te in an tuan an tuan na caan van kal van kal le Bible ca keng tu ni hla zong sa tu Pathian a theihmi pen rak si cu piangthar ai ti pen rak si cu biakinn ca phaisa zat an rak dih ve zeizat an rak thawh ve Khrihfabu caah an thlan rak i puak in a rak ṭangmi khoi ka an um an thi man an fale ta khoi ka dah an um Pathian nih ramdang a thluachuahnak a pek hna le lotlaunak lo lotlau va an hrawng kanmah zong lotlau va hrawn khawh pe kan si hi kan si hi nu le pa he tuak tuah seh Pahnihnak a dawntu Mark a ngan paruk me pakhat in paruk rel ti lai lo. A pakhatnak ka a kal i kal duh lo hrimhrim mi khan si caah an sawm hna na an puai a kal duh hrimhrim lo mi khan si caah sonhtarh kawl in phe. phet ah ei cheh me a ka dawh lo in si cu tuzan bantuk hna thaizan tuzar chung bantuk hna i pum lo bak in zar a chuak hnga ding mi hna kha an si caah sihmanhsehlaw pahnihnak cu rat an ra ko nain a zuam duh lomi Biakinn ah kal ko na i atu tiang hin Pathian dawtnak thei bak lo, khamhnak fian zong pemh bak lo, zeihmanh pemh lo, zeihmanh hngalh lo. Biakinn kal thlorh in kal, thawngṭha chim ngaih thlorh in ngaih. Khrih he i tonnak ngei lo. Ka kal paoh cu za. Biaruahnak lungthin. Mah kha kha zoh law Marka ahcun an fanu pum le Sabbath ni ah Jesuh ku time bak nih thawngṭha cem cu Jesuh ku time mah cu tikah cun an ngaih le ah a phungchim cu ṭha tak si an mak ko ah pakhatnak ya kan khuami si ko ṭung mi Nazareth khua si cu aw a ṭhatnak khua kan khuami sianginn kai kan hngalh ṭung lo mi hi a cawng lo mi atu chan holh cun cawn lo hu nal lo i si ti phun khi si cu nal tak sa chim duah ma ve ko ti khi si cu cu ca cun cawnnak nei lo Jesuh cu ta cawng tak lo cu Sihmanhsehlaw chim cu mah cu cawnnak nei ṭung lo in hi tuk fimnak le thiamnak khoi ka dah lak hnga khuaruah thil tuam in khoi ka dah lak hnga an ti le a chimmi ta ṭhan te a tuahmi ta ṭhan te nain a minung sinak ca thiam lo mi siangkai lo mi te kha an zoh tik ahcun an zuam duh lo pakhatnak a pahnihnak ah ai thlak chinchin me cu ziam he mi pa hi lettama kha si lo Mary le Joseph fa kha si lo hme maw an ti ko cu cu ca cun a minung sinak ah cun a pa Joseph rian kha bawm le lettama cu tuan cu cu cun an va hmuh tawn ah khan zipawng he ta thu ko mi kha si le mah cu cu ta a pa zipawng thutpi ko mi zarhpini a phung a chim tikah tama pa kha maw si ko cu le tama pa kha tu si cu Joseph Mary fa kha chim nal chim ko a rian an zoh ah an re an rel lo a cawncannak an zoh ah zei an rel lo cawncannak a ṭha tuk cun a rian a rian kha ti til le tama a rak ṭuan lomi si zong a ṭha tuk sihmanhsehlaw Pathian bia an timi ah khan a chimmi nunnak kong bak a si khan an minung sining an zoh tikah khan an zuam kho lo. A tang in thlati kha zei ah an rel lo ti cu pahnih. A pathumnak in thlati ṭhan tiah cun a unau pawl zong a tawinak kan chim la unau pawl zong kan sin an um ko hi an ti. Unau pawl zong kan sin an um ko hi. Cucaah cun unau pawl hi kan sinah unau pawl zong kan sin ummi hi an si ko lo maw? A unau Joseph, Judas le Simon an u cu pei si ko cu. Cucaah an unau rual khan theih dih hna, khua khat an si. Cucaah an au le hna zong kha amah kha an zum ve lo, a zul ve rih lomi an si le. Cucaah cun nan upa molh ko khi te, rawl ei man a theih lo khi te, zan ko dei pi thla cam ko cu, a umnak paoh mipi an bor le matikin, matikin um ko cu, matikin a molh taktak ko khi te, a thih phah la khi an le, a unau le pawl zong le, a te mata cun ma si an le, an u an roi la kawl nan kawl kha, cu caan inn leng an um le, na nu le na u na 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 nau le pawl an ra ti zong an rak ti phah kha, an thin a phang cu, a molh thai la ti an phang cu, cu ca cun a kawl zong an rak kawl cu, amah ke cawnpiaknak an kal ve lo cu, cu caan an nau le kan hngalh ko hna le, an au le zong im cu cu hi kan theih kana pis ko cu, a pathumnak ah a far le zong kan sin an um ko mi cu, zeihmanh an si ṭung lo. Anmah dirhmun an zoh, unau dirhmun an zoh, an chungkhar, an farle dirhmun an zoh tikah khan a au sawsawh ve mi an ruat. Sihmanhsehlaw Pathian fial mi si. Pathian fial mi si. Amah ka Pathian fial cu a far le Pathian nih fial hna lo caah cun an chim ve lo ko cu dah an ha zong Pathian nih fial hna lo cu dah a pa cu phung chim ding a fial lo cu le tama tuan ding pe fial cu cu chan an an rian cio dah Pathian fial nak zawn ka ko si cu Jesuh cu a thawngtha chim ding in au pe ding in Pathian nih a fial ve si cu. Cu bantuk cun nan ni caan hin minung sinak in kan hmuhnak ah a niam deuh mi zong kan um lai, a sang deuh mi zong kan um lai, a rum deuh mi sifak deuh zong kan um lai. Miphun mirang le minak e mission e tiah kan i thleidang ko lai. Cawncannak zong kan i thleidang ko lai. Inn le lo zong kan i thleidang ko lai. Sihmanhsehlaw nan ni caan ah Pathian fial maw timi kha a biapi mi si cu. Cu caah cun Pathian rian kan thiah cio mi hin mi cheukhat cu pastor te hi Pathian nih an fial an ti kan cheuhra cheukhat ah an i cawm le mei nuam ko rian hrang zong an ṭuan ve lo an i miak ve siang he lai le pastor ka rak ṭuan ve hnga an thil le sai kuan jin am te khan pastor te ngar phun le pastor te na chuah phun le pastor te sa do cheuhra cheukhat na che pe khap le che pastor te ne an ei khu chu Pathian ne ei lu chu hei phun khan an ruat lam Pathian fial le fial lo kong khan ruat lo khan an mah kan lung kan tong mo tong lo mo ti ha ko cheuhra cheukhat hna ke lung ton ton lo na an hei tak chu Pathian nih a kan hmuh viar ko tung nan lung nan pastor ten nan lung an ton cun cheuhra cheukhat va pe u law nan lung an ton hna lo cun va pe hlah u ti si lo cu cheuhra cheukhat ka ta si. Cu caah cun ka inn ah nan kan chiah la ti dawh si ko cu Pathian ta si caah kan pekmi si cu. Cu caah cun Pathian ta a si caah khan kan pekmi. Cu caah cun zei ah an rel lo a ti. Atu ah kan ram tampi hi Evangelist pawl le Bible sianginn an kai theng lo cu. Ma cu hna zong cu pastor zong in Bible sianginn kai theng lo mi an um la cu. Keimah nih Bible sianginn kai lo caan saupi tiang dawh ka rak vaih ve cu. Cu caah cun lili lili a chuah hnu ah khin dawh Bible sianginn ka kai cu. Mah cu hnu ah cun BTech ko hnu ah khin ka fapa Zem a chuah hnu ah khin dawh MA na ka va kai ko cu. Ka kai atu ah ka kai a tla ai tak dawk a si cu. Cu caah cun a kai le kai lo ka kai hlan kan saupi Bible siang kai lo in thawngtha ka rak thiam le Mizoram hna ka vai kan ram hna ka vai hmun kip ka kip ka kal ma Pathian a ka fial ca khan fial thiam ding fial chih peng ka si ca Paul nih ti bantuk khan Pathian a ka fial ca ka kal mi si cu. Cu caah cun ka cawn te tik ti cu Pathian rian ka ṭuannak ka phorhlawtnak hlah seh kum sawm le le kum khatnak tu kum he si. Cu caah cun ka cawn ta ka ti si ahcun kum 20 hrawng lawng dawk ka si lai cu. Cu caah cun Pathian rian kan timi cu a kan fial mi in khan an ṭuan ve si am ai on sawm hau sawm tuk an si pi na ka hin Jesuh Khrih kha a minung sining an zoh le an tah le a tling lo, a nu le pa an tah le tling lo, unau an tah le tling lo, a far le an tah hna le an tling lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun nu le pa le a far le unau ca fial hna lo cu ta amah pei a fial cu. Cu caan a fial mei nih a chim hi bia kha dakaw nunnak a si cu. Minung bia cu nunnak si ṭung lo. Pathian bia bia nunnak si cu. Cu caah cun tuzan ah hin dawntu pahnihnak dawntu pathumnak cu a chet tampi um le tam ka chim lai lo. Voikhat si Samaria nu le Jesuh an i tonnak Johan ngan pali a me pakhat 30 tiang kha Jesuh nih bia ruah ko na nain Jesuh bia a zum duh lo ai chang peng. Ni zan i Khrihfa lak in ai changmi kan tam tuk cu. Piangtharnak kong zeitluk i cawnpiak zongah ka piangthar lai ti a phangmi khi an um ve cu. Piangthar a ṭihmi khi an um ve cu. Cucaah cun an i chang peng cu. Sonhtarhnak bia phunphun khi an kawl ve cu. Mah cucu an kawl le si tiah cun leklak van nang Judah mi na si kei Samaria mi ka si ti dawn tu man mi cu miphun bak. Ziah nang Judah mi na si kei Samaria mi ka si. Miphun bak kan ramri thleh colh ko. Ne ne chan minung tampi miphun ah kan dir cu. Ah thawngtha ka thiam lio pakhat Mizoram ah thawngtha ka thiam le hna thial ah thlakhat le zarh hnih crusade kan tuah. An peng peng an peng peng. Cu tikah cun bu kip an van i pum. UPC he Baptist he Press he Salvation Army he tot in kan bauh le loudspeaker pahnih kan thlai le thawngtha ka thiam le Pathian ai phuan kan in taktak. Pathian thluachuah a si. Mah cun cun zan ka cu pakhat pa nih miphun bak tu inn leng bak an zuai rit le dir na phung ka chim bak lio ahcun inn leng a hung dir na hey pawi chia a cu a khau cu zu ri cu mi zo le lai ti kha van ti le pawi chia eng nge ron ti kan ram pastor kan nei thuhriltu kan nei nang a pawi chia ron au ron au a ngai lo a ko cu hoi phung chim lio a ka rak khawh nan si khor miphun ka thleidan bak ko cu lai chia ti si pawi chia nan ma chim kan hau lo mi zo pastor tha tha bang li tha tha kan nei nan ma pawi chia na zia na hong au ko cu Pathian bia ka chim ko cu kei pate lupu seitu an ti kha kawl pawl lupu seitu tak ka si ve lupu seitu hmanh ah cun miphun kong an kan neh so an ka celh bak lo thil dang ka ral chia pa miphun kong ah cun ka ral tha ngai mi ka tei hna lo tei hna lo ti ka thei lo phung ka chim mi zong ka philh phung ka chim lio ah cun kai thawh zau le hey pawi kan i avang in ka zak lo Pawi cancin ka hril lo. Mizo cancin hril tu ra lo kal kan lo. Isua cancin ni ka hril. I duh cun ngai thla lang i duh lo cun ho dai lo. Nan mah Mizo kong chim ding lai kong chim ding ka ra tung lo. Jesuh thawngṭha chim ding pe ka ra cu. Na duh la ngai na duh lo loi. A hngal mang ya. An hngal tu ka vel la tu. Tlangval pawl nih an tlaih le an kalpi cu a lawi hnu ka ruat le cu phungchim deuh hei leh hau lu ka leh ve lu pu sei tu ati le Pathian sin ka lawi hnu ngaithiam ka hal cu che che nge cu kha phung ka chim mi le ka tin hun ka ka chaw a viar ko a a poi kho ning cu bu tan he rak fak ngang hoi le a thaizing ah UPC palik sen thum pa malsawma an ti mi nih palik am UPC hoi palik pathum pali van hon pi na la ka pa ka tlaih ding an kawl cu an kawl an hmu ti lo an hong ka ton le zan zan ah ve ma ti zan hau ma le hau e te le kan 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 tlaih la kan hrem la thong kan thlak la an ti le ah si si lo ngi keimah man ka leh mi kha sorry bak si hong au ve se ti Pathian pe theih fam lo cu au ve ko lo te keimah ngaihthiam cang mi cu cun an ngaihthiam nan tlaih cun ngaihthiam lo pe ka cat la cu pumal sawm an ti mi nih i ngaidam tak tak em ngaidam i ngaidam cang ka chim duh mi dah si hi Samaria nu hi nang zut ah kei Samaria ti cu kha bantuk na thawngṭha nih donter cu thawngṭha nih donter cu thawngṭha kan timi cu miphun kip ca si peng kip ca si Mizo ca si Laimi ca si Falam ca si Hangkhat ca si Matupi ca si Mandat ca si Kawl pawl Karen pawl ca zong a si. Cucaah cun miphun i donter ding si lo. Miphun vawlei cung pumluk khamhnak thawngṭha a si caah miphun ai donter ko cu. Karen ram ah thawngṭha bia chim ka kal. Eh, Karen tapung cozah he remnak a tuahmi kha an lal ngai le mah cu an kan thah ding. Thawngṭha chim ah ka va kal le khuate ah ka hawipa he a tawinak in kan va kal. Kan tlun le kan pakhat nu kha pha na kan cham la kan til pha na tin tan kan pe la kan til. Ma cun pakhat nu nih tipil na ka pek lai tiah kan sul cu. Ma cu kan sul tikah cun a vapa nih tapung sin khan an kan report cu. Ma cu an report tikah cun tapung ralkap thum bak bau thum bak an pistol le thlai an ra cio meithal an ra le ama hey Khan ai ja pe wa. Zei thla sing ralkap nih man sun cozah ralkap mun ka rel ko thla sing. Ya mi nu a va pa thei lo zia nan kalpi. Ko hoi pa ti dim pa ja chian ngai le. A va thei lo kan ne kan au mi si dong lo. Ama te ne kan sul mi si kan zia na te ne te na kan rak ve ama cho to. A pistol bak a kan kul ko cho. Tapung le an se tong cho am salo. Nan ngam mang. Ar te thi in pe kan thi ko ne lai mi. Tapung kar lak ke kul mi se ti nung ai cho. Mah cu tikah cun keimah nih khan um rih zaangfahnak ten bia ka chim ta ko maw lau ge pio khat chim ka ti man ma a rak bak na ka rak cang. Mah cu tikah cun kai thawl ve mu. Keimah hel ngai tlang ran ka si. Laimi Pathian kan bia kan zumhnak hin anmah Karen missionary 15 Laitlang ah an ra Mirang pawl an bawmh hna le nanmah Karen mi thawng to kan nih cu Khrihfa kan si cu. Cucaah cun zumhnak ah cun kan nu le kan pa nan si caah khan Jesusin nan si caah khan Jesusin nan ram nan miphun nan zung te nan nan hmunhma hi zoh duh ah lehlah duh ah rami ka si cu. Cucaah cun nan cung sualnak tuah kan timhmi si lo ve. Mi hi kha an thinhunter kan timhmi si lo. Kan Jesuh sin zumhnak in mi bah nan si caah khan dawh nanmah hong hmuh awkah ka rat cu ko ti kong re kong re ti pistol tai a san ṭhan le an kal le ka thaw va chuah khawh ning cu atu tiang ka thaw chuak ko. Khan hong kan kap lo bak ko cang cu tu zan nan an mai ka dir la cu dian he ka ren rama thi cang ati ko cu cu chan ka thiam duh mi cu miphun hai dok kan i donter cu miphun i donter hau lo cu mah cu pin ah cun a tawi te lawng ka chim lai. A pahnihnak a dang cu um ve biaknak thleidannak ka pahnihnak ah chim. Nan nih Judah mi Jerusalem ah Pathian an biak kan nih Samaria mi nih cun Gerizim tlang ah Pathian kan biak ti biaknak khan a donh ṭhan ko. Pakhatnak ah miphun an donh, pahnihnak ah biaknak an donh ko. Cucaah cun nun neihnak ding khan Jesuh nih a si zong panga cawnpiak peng nain miphun in vam ai chon kan a van chim ṭhan le biaknak ah vam ai chon kan. Cucaah cun tuchun ah hin Buddhist kan timi hna hi vam an i chon kan cu an biaknak ah Muslim Hindu te hna vam an i chon kan cu. Cucaah khi bantukin Khrihfa le Khrihfa man vam kan i chon kan cu amak ngai cu. Cucaah America ram kan phak hnu vam i chon kan lo te in kan i sawm kan um kan kal kan chim kan rel mi hna hi a va ṭhat khawh ning le a va nomh khawh ning cu cu lan vam chon kan bak kan hmang le cucaah cun kan ram hna khan hei tuak u. Kei cu PC ram ah ka rak um caah khan zu PC pawl nih na thawh le zu PC pulpit hrim hrim cu Jesuh min in tipil lo mi kai khawh lo ti cu amak ngai ve do aw Jesuh min tipil um kai bak lo ding ti si. Baptist ne ne thawh ve le pakhat pa pa tor pa min ki thiam la lo ma tu pa ne cun zu PC pawl hel an kal ahcun vanram an kai ahcun kan nih cu hel kan kal lai. Kan nih kan kai se le zu PC hel an kal lai. Kan i dang bak ko ne cu font khawh si lo cu a van ti cang ahcun kan lo ko. Va chim len awk khi um lo. Met kan fam kan i chon kan peng cu ka bantuk kan Samaria nu zong fam kha biaknak bak kan a chon kon a chon kan ko cu biaknak khan a chon cu ah phan kan kal ia wa phungki pathum pali phungki nau tete khe ka va fu hna le an karlak ka ka ṭhu le kan cawnpiak hna la ka ti le ka hei cawnpiak hna le ka cawnpiak hna le a thi cang ka hawipa pastor si le mah cu cu cawnpiak ka va cawnpiak hna i a pian hmanh piang thar rih lo. Jesuh zulh ding ti zong kha an hngal rih lo. Tipil tipil nan ing lai ti thla mah cu cu Khrihfa an si rih lo. Tipil in a fial hna le buai khawh ning cu a tuan tuk hang a tuan tuk. Tipil in cang sa rih lo zumtu hmanh pen si rih lo cu mah cu na fial hna kan mah tam an si rih lo cu rili chung nga cu va ṭawl rai si lo cu kan kheng chung um nu lawng do ṭawl ding si cu an nih cu rili chung a tlong mi do an si cu ka ti la ah kan pek hna cu Khrihfa cang la mi cu an duh na an zum lo pi kan pek hna cun tipil si lo te mah cu cu chompai te khol bantuk pe si ko cu zum pe hau cu kan ma kan bai il len le an nih a kam kan kam ve lo cu phungki lo Buddhist som chom pe kho lo dia a phungki bak cu pali ka cawn piak hna ka ti le kai kai cawn piak se na ka ti le an zei hlek te da man thak lo ruang te cun an nih caan rang ah cun Jesuh cu zei si cu kan ca rang ah Buddha zong cu zei si ve lu cu cu ca cun kha bantuk kan zumh ning ah khan dok kan i ral kah tuk le a duh bak lo cu a pathumnak tiang lawng ka chim la. A pathumnak cu ai thawh sal le Ma cu bantuk ti hal ti lo na ti cu hong ka pe ka ti hal ti lo cu mika zong ti than ka ra ti lai lo ti Jesuh nih thlarau nunnak ti pek a timh le an inn i a ngah mi cu taksa ti taksa ti tisa nih a duh tawnmi ti a si lo Jesuh nih si lo hi ti a dingmi cu an ti hal ṭhan lengmang lai keimah nih ka pekmi te cu an ti hal ti lai lo a timi te kha a theih tlol ko cu a ruat ko cu cu an keimah ka pekmi ti an ti hal ti lai lo timi kha tisa ti a rel le ti hal lo cu a nuam tuk la si te than zong hau ti lo cu ti khan a ruah ko cu nin i kei zumtu tampi Bawi Khrih nunnak kan neih lonak kan pianthar khawh lonak khamh kan fian khawh lonak zungzal nunnak kan neih khawh lonak cu zei ruangah tiah cun kan i pum le thlarau nunnak kong kan ruat hrimhrim lo. Cucaah cun khamhnak kong kan ruat hrimhrim lo. Taksa in taksa tiang lawng bak thawngtha kan ngaih zongah taksa tiang kan dihter, hla kan sak zongah taksa tiang kan dihter. Thlarau va pemh duhnak, nunnak va pemh duhnak, Khrih nun va neih duhnak he kan nei hrimhrim lo le keimah zong cu ka chung cun sau tuk pe ka rak um cu ka pa pastor si. Khrihfabu ka tat ning ca mak, UPC ka tat ning ca amak law law khi si. Cu cun Jesuh ka theih lo cu, Jesuh cu ka theih ko nain ka piang thar lo cu, kha nung ai fiang lo cu. Cu cun ka hna ngam ngai ko cu kha. Cu cun mi nih bu khan khamh sa ruang te le khamh ka si ve te ko la ti zong khi ka va tuak lo. Mah cu cu an thi le kan thi cio le te phun khan bu khan ka hna ngam ringawt ko le pum lo ka duh hrimhrim lo. Bu ka ṭhan tung na pum lo ka duh lo. Zu ka rit bu zong kai pum ṭial mal ko. Cu cun zurit bu pum den a kha te te ruan khuaruah har kan si ka ṭan ning cu. Christmas na Baptist an Baptist khuan dei an ti le kan rak tlawm te lio ah an nih Baptist an tampi lio ma cu Baptist tu san khuan dei kan dei ve la ti kan dei ma hei zuam khe cu Christmas Jesuh thangthat khe salo khe cu ma cu an dei an kan dei ve la hei ti bak khe se cu ma cu a zan ni nak tu zan an pe ri la an dei la kan dei ve la ka dio yo cu zan ni kan man ka mit kuak bak ta yo am ya ka lo kho an ni kha bantuk minung tu tiang kan um cu Khrihfabu ah hin hi tluk an caan a tlai cang mi hi tluk in caan a nai cang ni le kan nun a zei dah kan lai ti kan thei lo nak khan bu ah hna ngam mi kan tam tuk rih cu nunnak kan nei lo cu mah kha kan zei nunnak le khamhnak kong le pianthar kong ka dawk lo cu bu bak kha ka ṭhen ko cu Christmas voi cu cun an dei paoh ah dei khawh ding bu Baptist tei ka duh lo hei ti sawsawh khi doi si cu ma cu Baptist tlangval pakhat nih zan khat mang cu nungak va lennak ah khan nungak lennak ah tu tan zu PC lengkhawmnak ah kal lai i hnahnawhnak ka pek hna lai an kan cak bak cun an cai la ati cu nungak nu na cun rak ka uar ziar ko ka va leng le kha Tuzan cu PC lengkhawm cu i ralring u. Baptist kan pa kan tlangval pawl an ra hlah le velh duh an hnawhnak kan tuah lai ti kha zik te ka thin hang ko. Ani cu ralrin ding na ka thiam nan ra na sen ngam cun ti bak kha si. Cu tikah cun lengkhawmhnak ah cun kan i nuam kan an lam le ka lam ve cu piangthar lo in lam khawh si ve cu. Jesuh nih cun kan theih ko cu minung nih cun kan theih lo cu a tharmi nih lam thar lo zongah lam thlarau minung lam thlarau minung lo zong lam kan kan ko cu ka lam te cu ma kan lam ti cun Baptist tlangval pakhat ba thara lai thaw le hey kha so kha so kha cu ami tu tau dan te cu ma cu cun an bia a bia theih lomi na khan zeihmanh an rel lo ke bia ka theih cang ca khan ka thin a hang ku cu nungak nu ka rak palh ka ti rak ka chim hla sila ṭhan han a rak ka chim ca khan lam kual cun ka chuak le hey me ka hin mu zong um lo ar zong um lo zeitluk na ṭhawl he kha so kha so kha ti cu ar man ṭhawl mu atin hang la rak i tim cia mi kha le na kan ngap maw ta ngap pahnih an si lak lak ka fuh ko na Ka van fuh hna khan leng ah an chuak ka chuak ve. An ṭum ka ṭum pa an thing ai thing bak kai zu. Lengkhawmh si ṭung ya ma mak ka ve kho. Thingtan he lengkhawmh zong ka mak ngai. Pathian thangṭhat zong. Kan buai ciammam le Baptist zong chuak dih cu PC zong chuak dih. A kan kulh le a kan ṭhen le kan dai si te. Ka ti duhmi zeidah si biaknak ṭanh bang ka Pathian naih un naihnak ding ca Christmas na Pathian kan naih deuh ngam a ti hawi tuah lio Pathian hlat chin na ka do ka hman ko cu bu nih khan ka thleidan cu a ka ṭan amah ka tlangval pawl zong kha Baptist le zong Pathian naihnak si lo in Pathian hlatnak keimah zong Pathian naihnak si lo Pathian hlatnak ah kan hman cu nin ni caan ah bu le pawl khamhnak pe lo cu ca cun khamhnak kan pe to cu Jesuh a si cu ca cun bu le pawl khamhnak um lo mah kha kha hawi dangnak ka khan a man ko cu e khuaruahhar cu ca cun cu pathum tiang lawng cu ka chim lai Korin kuat khatnak a ngan paruk me pakhat pahnih ahcun atu hi zaangfahnak caan cu si le tuchun hi khamhnak ni cu si. Me ka ruah caan ahcun ka ngaihchia ngai. Atu hi dawkaw kan caan sung bik. Nihin hi kan caan sung bik si ko. Mizo hlaphuahtu nih tlai luat te hian poina a nei. Tlai nih hin cun a poi. Tling ṭhel a piang poi ti a zual. A tling ding ṭung mi a tling deuh ṭung lomi cu a poi kan tinak a zual te lai. Nazareth Jesuh a kal liam ta. Jesuh a liam cang a kan ti te lai. Tlai hi ṭih a nung cu. Tlai hi ṭih a nung cu. ECBC Khrihfabu ah tlai nai tim ma? Tlai ai tim in um ma? Caan ṭha thaw na ti mei nan um ma? Na nunnak in ama tam si. Caan hin angmah na tlaih le na uk. Kan nunnak a neitu Pathian, caan a neitu Pathian, Pathian tel lo cun kan cawlcang kho ṭung lo. Atu hi kan caan hrangah caan ṭha si cu. Ve mu, Bible ca ka relmi ah khan Felix monkey bawipa Paul kha an tlaih le thong an thlak cu. Pathian bia ngaih a duh ngai rua tiah Paul nih cun a ruah. An hi Felix bawipa tu nih cun zik nawh hong ka pe seh ti phaisa duh khan rak auh lengmang te. A auh le phungchim a ngaihter a ngaih le phaisa pek lo khan va thong a khumh ṭhan lengmang. Ah, thong ṭhan phaisa duh deuh cu zungzal nunnak thong phaisa duh deuh cu Nin ni caan ah khin nunnak kan ei lo mi minung tampi khi Jesuh nak kan phaisa kan i thim ca ko tu tiang nunnak kan nei khawh lo. Phaisa cu kan kawl ai kan pumcawmnak si. Sihmanhsehlaw Jesuh nak in dawt deuh Thlarau zungzal nunnak nak in dawt deuh Pathian kan duh piak mi si ṭung lo. Felix bawipa nih ai palh ko. A donghnak ah cun ong si lo a nupi Drusilla Judah mi a van honpi. Paul va au thawngṭha kan chim seh. Paul cu thir cin cik hen van hruai. Paul nih cun Pathian biatak theih a duh tin ruah ko caah Pathian fialmi si caah Pathian nih Damascus hauka a teng i thawngṭha chim ding a tlaihmi si caah Pathian fialmi a si ti a thei lo cu. Pathian minung sin phaisa hmuh duh cu. Phaisa nakin zungzal nunnak biapi deuh ti a thei lo cu. Minung kan khuarkhuruah ning he zaangfak tak. Felix bawipa zong cathiam mangki bawi ma zaangfak tak. A nunnak a sertu dah si ti thei lo. Caan ṭha ka pe duh lo dah si ti thei lo. A rawk kho mei phaisa kha a biapi lo ah chiah le a rawk kho mei phaisa kal tak te ding mi kha biapi deuh ah chiah le a kalnak kong zungzal nunnak kong a tuak lo. A tuak lo. Cu bantuk cu Laimi kan tam tuk te. Phaisa kan ti cang ahcun thongtla zeihmanh kan rel lo te. Tintlan zong kan rel lo te. Ruatse zong kan rel lo te. Tutan nai mi cheukhat nih cun crusade kan bu um la ho thla si la salian hre ah salian hre cu kan hmuh zungzal mi cu mi thian zung thong tha zung na theih don ko si mai le zung chiam la theih te ko la hau le che kan sa te nan chim ko cu ah a ti min um in la cu tu hi Pathian nih kan thlah piak mi si ti thei lo mi tampi an um la cu ai tho a zau le Paul nih chim le zumhnak kong a chim. Zumtu si hnu ahcun ṭhatnak lam zulh ding kong kan chim. Self control timi mah le mah i teinak zu duh zong ah din lo, phaisa duh zong ah fir lo ti bantuk kha self control kha sualnak tuah lo mah le mah i sum ding kha a van chim. Cu lo ahcun a donghnak ah Pathian bia kan ceih te lai ti bantuk a thin a phang. A thin a van phan khan cun Pathian nih van ah Paul zeitindah khamhnak ka hmuh khawh ve lai? Thonguk bawipa bantuk khan thawngṭha thei a lungthin a van tongh cang le thinphannak a van neih cang hnu khan cun zeitindah kham ka si lai tiah thonguk bawipa bantuk khan au ding si cu bawipa fuh ding si cu bawipa naih ding si cu na thawngṭha ka theih mi nih ka lungthin a rian a ṭuan a ka tei tuk ka lungthin a ka chunh tuk zeitindah si lai tiah Paul hmaika a kun ve ding si cu thong bawipa cu Paul le Silas hmaika ve kun kha kham ka si khawhnak hnga ding ca ka bawipa le na zeidah ka tuah lai ti cu a thin a phang a lau tikah cun Jesuh a fuh cu ani cu kha van thawngṭha va theih cang ka khan a thin a van phang le kun le lam le van thlacam le le Paul a za cang va kal rih hmailei caan ṭha ka neih tikah kan auh ṭhan te lai ti Felix caan ṭha cu nangmah ta ma si nangmah ta ma si caan ṭha ka neih lai tiah amah nai khan ngam ma tiah a van si tu ho man um lo kanmah zong si tu kan nei lo le Cawnpiaktu kan neih ko zongah dawntu sonhtarh kan kawl. Mi cheukhat an lungthin a tak ko zongah Pathian lei ah kal ai nautatmi a ṭihmi mah lam ah i sum khawhnak kha ai zeitin hme Khrihfa mi cu pianthar ahcun zu din ti lo ding an ti he tluk a thawmi din lo de dem ko um la a si kho lo mi cu a si kho bak lo mi cu kuak na hi tluk a thawmi cu din lo to dong kum kho la an hei uar chin lengmang le khai ni zong a hu an hei ti a te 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 hmom lo de na ko um kho la kun za zong a hu an ti Jesuh a huat mi tam tuk ko rua an ti cu pianthar kha an ti cu Mah lam ah i sum khawhnak kha dawk Felix zong nih chelh lo cu a cel bak lo cu cucaah cun va kal rih hmailei caan ṭha ka neih tikah kan auh ṭhan te lai a ti cu caan ṭha dang an ei maw nei hlah ka dang ah transfer an tuah transfer an tuah hnu kum hnih a ti Paul zong a hmu ti lo thawngṭha zong a thei ti lo Tuat! Tuzan a rami zong Jesuh hin na naih ma? Jesuh hin na naih ma? Na naih taktak ma? Pathian cu naih lan naih veng lai ti si. Cucaah cun atu Felix cu a naih lei si lo, a zam lei si cu. A zam tikah caan ṭha dang a nei ti lo cu. Caan ṭha amah sermi ma si. A nunnak cama tuahmi a si. Kanmah cio zong kan nunnak hi kanmah neimi bantuk caan ṭha kanmah nih sermi bantuk planning chungah kan duh pawn caan kan i khiah a ngah lo. Tuzan na kam rami na dirhmun i ser. Pathian na naih ma, na naih ma, na naih ma. Mi cheukhat cu crusade caan lawng ah neihmi, din caan lawng ah neihmi, civui caan an neihmi, Christmas le kum thar caan ah neihmi. Christmas thlarau a comi nan um cu a laimi kan tam ngai cu. Kum khat chung i pum bak bak lo ve. Christmas si van ti ahcun Christmas thlarau kha tho ve. An van i pum cu. A Christmas thlarau na thawh cu an co ve tlat cu Christmas thlarau kha. Har te van khut i ama hen an tar man thiang thun he bak an ra ko. Cawn that nan ti sacek um la hei ti hrawng hrang. Mah cu caan he ruah mi cu Jesuh kong si lo in sacek. Lai le cun sa ei har tuk ko. America bantuk si lo le kum thum dan sacek voi khat ei hna si tak ahcun tar zong ther leng an ra ko. Kan rat chan ke tu ko amak tuk cu a niam tuk cu a hme tuk cu. Lai le Christmas kong ka ruah an ka ngaih hna chia. Thil puan thar i tuah lo hrim cu an chuak ngam lo. Jesuh hi thil puan thar mi paoh ma khamh a timh hna hnga hai ti awk te khin kan i zuam na Christmas lai ah cun lai lei tlangval hna khi Mizoram ah an kal hep ko cu. An vai hlawh fa luklak le thil thar te an hong tlung cu ma cu Christmas ca an hei ti cu. Ma cu te i timh cia o se cu. Sifak santlai lo te hmanh nih khin an fanu tete khi an nu hni kha an bil an bil le bil thum na an bil le an van fenh ve nai cu. Ui te hni fenh cio khan si ko. Ma cu te an van pumpi hna le ngakchia kan te an vai lung hmui i ngai ve ko. Ma kan ngakchia lungthin rimrim ma Christmas cu thil thar tuah ding ti kan tuh cio ma ko. A Jesuh tu lei si lo thil thar tu ding. Christmas zing ah cun me le sa an kual ngat ngat hoi le lai lei sar he cun Christmas zing ah cun ca ai tel va khor si tibap tel va hrawng si ti le ma he an kual zo ni kum kum sa kum thum liam cang Mizoram ah Aizawl hna pakhat nu a fale Sunday school an kai kar ah ai awk cu. Ruang cun fale nuhmei si an har dok le Christmas te meh van chomh ding le thil thar van hruk ding an hawi le ka fale an hngar tuk lai ti a ruat. Phaisa lak nak pakhat um lo tikah a fale Sunday school an kai kar ah a re awk so. Te cun Christmas kan hman ning lungthin nih khan a thah bak ko. Christmas zing ah cun sa ei ding, Christmas zing ah cun thil thar a hruk ding. A fale kong a ruah hawi in hngar ding a ruah tikah Christmas Jesuh Khrih i lawmh ding, Bawipa thangṭhat ding ti lei si ti lo. Sa le thil thar ah khan a nun le tuai tuai le a nunnak ngaihchia dawh sia. Sifak santlai lo cu Christmas nei lunglawmh ni a cang lo cu te mi zoh hawi hngar um ni lungretheih ni mi sifak mi hna mualpho ni si cu. Cucaah cun Felix cu a caan ṭha thawn le caan ṭha dang ka neih tik ah kan auh ṭhan te lai a nei ti lo. Auh zong au ti lo, au duh um lo a thi. An ṭhial. An ṭhial hnu a thi. Kanmah zong Khrih ah nunnak nei dingin thawngṭha kan chim lio ah crusade kan tuah lio ah kanmah caan ṭha tutan cu kan busy tuk le tutan cu um ko rih seh ka ti kum vui kan cu bu cu kum chiar crusade kan tu le kum vui Christmas tu tu kum vui crusade tu kai pe te kum vui te lang atam si. Kum vui hlan ah thi kho lawng te kan si. Keimah zong thi kho, ngan zate zong thi kho, nangmah zong thi kho na si. Thihnak le nunnak kanmah ta si lo, caan zong kanmah ta si lo. Caan kan timi hi tuzan nang minung pakhat caah Bawipa nih an tuah piakmi si ko. Pahnih ca an tuah piakmi ko. Tuzan na ra lomi thaizan na ra hnga, kip zan ra hnga dingmi ca zong a tuah khawh si. Pakhat ka experience kan chim hna lai ka ngaihchia tuk. Ka ruah caan ah tu tiang ka lung a fak. An khua min le minung tu chim lai lo. Thawngṭha chim ah ka kal. Ka cawnpiak hna le a duh bak. Buram nih a donh. Buram nih a donh. A duh. Ka cawnpiak lio ah bia ka hal, ka chim le ka van chim lio zong he a dir la kel cuahmah ko. Salo, ka nau. ṭhu rih. Ka chim ko na chim ve te la te la hau lo na lu chim ka chim ve la a se la ve cawnpiak kan tin zong kan tuah hai se la ve ka ti zong duh bak lo ha ta ak au no zei te man phung chim lo cawnpiak aw tha ti lo le kha sia cun thla ka cam la thu ka ti le a thu duh lo a dang thu dih keimah le mah lawng kan ti lo thla ka van cam le amen kan pek le asiah cun cawnpiaknak ka ṭha ti lo le tuzan cu hin kan ngol cang hna lai thaizing ka kal lai i dam te hmai le ton ak caan ṭha um te ko seh ka ti kan lawi bak an ṭih li bak kan ka tlon en non nungak nu nih sahre hoi Tuzan ah khan am a dir nang na dir. Ten ka mit kai chim ko bak. Thla na cam lio ah khan ka mit kai chim ka kun ko nan nan pahnih khan an lang le thla na van cam lio khan na ṭang in meici zok ta chuak le ka pa ka kah ko. Ka mit kai chim nan dok ka hmuh cu Hi bantuk hi prophet an timi si hnga maw? Zeitin hme si hnga cu bantuk cu ka tem bal lo. A ti. Ah, Pathian vel ngeihnak me cio si ahcun khapa kha nunnak a nei lai. Pathian thinhunnak me cio si balte ahcun a thi ko lai. Tian ka leh piak. Thaizing ah kai thawh le ka kal, ka kal ni a thi. Ka ruah tian te ka ngaihchia. Le a kum vui ka va tlawng ṭhan le nuhmei nu nih sarhe ra hmanh ka va kal le ve mu nikum ret lio i khati thil thil cangmi kha aw kei hi mi dam lo ka si le chun zong ah ih ka hmang le tuang ah ka it le ih ko lio ah mithi pa kha ka mang bantuk khin ka hmuh le ki in a ra le sa lian re ka keimah ca bak ah Pathian nih thlahmi si nai zei lo in ka ot le kan i sawh le khatluk in nehsawh thlang lam in ka tuah Kai ngaihchih tuk kai ngaihchih tuk te an chim ning um ti lo. A chilh ka chilh lo. Keimah ca le kan khua ca dok a bawipa na van fial mi si cu ka palh tak tak si. Tiah a van chim dih i bak ah thihnak dar khiang a ring. Ai au tla thi ka ti. Atu nai te hi bia hong ka chim tu pa kha a thi. Sar he a thi mi cu an thi ko cang. Kan chim duh mi cu na ta chia hlah. Pathian fial mi bak na si timi mithi pa hmangin Pathian a kan chimh. Cucaah cun Pathian auhmi Pathian fialmi na si caah hin na tha chia hlah. Zeitluk in an in doh zongah kal chih ko. Kai fiang tuk ser amah cu mithi dit si. Kai fiang tuk. Atu kong hmuh ṭhan le kai nuam tuk. Tiah a ka ti. Ka chim duhmi cu a thihnak kha kai lawmhmi si lo. Tu tiang ka ruh ka ngaihchia. Zeruangah a thih lai te khan u sin a va le phuan ta mi te kha ka ruah tikah Pathian nih keimah ca le kan khua cu a thlahmi sin ai a bia ka cohlang duh lo le ni sawh zom ta in ka rak ka cel bak lo ti a chim ta le thi ko. Cu ca cun tu zan in ka chim duhmi ni si. Pathian nih hin caan ah kan chiah piak mi um cu. Pathian nih caan ṭha a kan pekmi um cu. Tu zan ah mi kam hnar mi hna zong Khrih nunnak na nei maw? Asilole nunnak nei cang zumtu na si cang zongah Pathian na fuh maw? Na naih maw? Pathian lamhlap in ma na dir? Pathian a pawng te na dir? Cucaah cun an inn a tlun caan paoh ahcun Mary cu Jesuh Khrih khup tang te ṭhu le Jesuh bia a ngai a ti cu. Cucaah cun a naih i cu i naih tein um cu. Cucaah cun mah khakha Jesuh hi kan naih peng ding Pathian nih naih an naih ve hna lai ti cu. Cucaah cun naih caan um ko nain naih lo nunnak naih caan um ko nain nunnak ngei le fuh lo te hna hi ho ca rak dah fah Jesuh ca si lo nangmah ca keimah ca fak mi si. Cucaah cun mah hi kan nun a caam peng le kan ram i thawngṭha ka chim lio i kha thil ka ton mi kha ka ruah ṭhan ding ah hin ngaihchia an i chim bantukin Bawipa nih a ca rang a rak ka thlah ko a rak ka fial ko nain nunnak nei manh lo i dawntu ai ser a karlak a karlak i vam ai chon Khrih tong lo te a liam ko ka celh celh bak lo. ECBC Khrihfabu member Khrih na tong cang ma? Khrih he lam hlat pe me dir lam nai te ne dir khoi dah na um? Khoika dah na ṭhut? Khoika dah na kal? Tutan nan ka sawmmi na ca rangah Khrih nih a herh ti ca rami ka si. Tang nga ka cawn lio ah biakinn ah kan i pum lio ah ka mihring bangin Jesuh ka hmai a dir. Ka mang ah si lo. Ka mihring bak ah Jesuh nih a ka auh. Ka ngakchia. Caan karlak ah Bawipa duh lo ning Jesuh he lam hla pi ah ka dir. Sihmanhsehlaw ramai ka pek. A ka auh ṭhan, ka zaam kho lo, ka tli kho lo. Cozah rian ka ṭuan lio ah kai phuak. Ka nu le ka pa sin man khua phan lo in palet phungchim ah ka vai ve. Zeiruang ah Pathian a ka ummi ka si caah ka ṭhutpi kho ti lo. Zung ah ka ṭhu kho ti lo, ka ṭhu kho lo. Ka ngakchiat lio ten pe ka ton cang kam a ku ṭai bak ne ka ton cang. Kal a ti na kal chim ma ka ti na ka chim ning in Bawipa na kau cang mi ka si. Cu cha cun nin ni hin atu crusade tu ko me nan ka mi hi atu tu ko mi a Pathian ka zong kan um tak tak. O palei ka si cha salate kan nu lei ah Creation Baptist Church an ka le Roland Ceute in sin ah mithi an um caah ka kal kho lo. Kan cancel. Atu hi nan ka sawm le kai maw? Tak tak. Keimah nan ka sawm caah kai lawmh hi cu taksa. Jesuh nih caan ṭha mi cheukhat caah a zuahpiakmi Jesuh nih a ka fial timi ka hmuh tikhan kai lawm ka si. October thla zarkatnak Mary le na kal ta duak lai Zotung Christian Church kong tlung lai a ka pe ah Christ ka tuan than lai. Bawipa nih caan ṭha ka pek lo ahcun dah la te cu ti te kong ko kan hmu kho lo cu. Bawipa nih a caan si cang ti ca dawh nih ka sawm ko cu. Nangmah ca rangah Bawipa nih caan ṭha ah ruah ca salai ka ti. Cu ca cun tu chun EC BC member tu chun ai Khrih nun nei lo mi mi hi dah kan si. Nunnak ka nei te ṭung Khrihfa ka si te ṭung ka piangthar te ṭung Jesuh he lam hla tuk a dir mi Jesuh a nai ti lo mi vawlei chawva nih hnu lei ah a dawh thluahmah mi vawlei sinak nih a dawh cuahmah mi kan um sual si ahcun mah kan hna nih Jesuh kan naih ṭhan khawhnak hnga ding caah Zem nih cun Pathian cu naih law an naih ve hna la. Kan nih lak ca Bawipa na chuah pe ko seh. Amen. Praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah. Hai zan kan tong lai. Suai cang bantukin cawn ngan i ahcun cawnnak kan nei te lai. Cucaah cun tutan ah hin Pathian thawngṭha maw asilole cawnnak ah khan khamhnak kong a tam deuh in kan cawng lai. Cucaah cun khamh ai fiang rih lomi hna, khamhnak a co rih lomi hna, nan unau an um ma, na hawikom um ma, na innpa um ma, member sung um ma, van ratpi, van ratpi. Cucaah cun Peter nih cun a unau kha hawi hlan ah a sawm ti bantuk khan ni ni caan hin kan i sawm mi ding mi si. Cucaah zultu hmasa hna nih an unau an sawngkhat kha Jesuh kan hmuh cang tiah an va sawm bantuk in kan sawm ve hna lai, kan sawm hna. Kan nih la Bawipa rian ah dir hna sih. Praise God. Hallelujah.